musica eh sì, ma vai a miseria, metto i miei leghi, voi siete tutta una maniata di marion eh signori, perché sai tu? eh niente di meno, mi puoi fare maniare proprio a me questa andata la facciamo normale così ve le buone, la mattina ci cediamo e ci nemmiamo io a piccio tutto cosa faccio un incendiato alla rosso tanti anni, ragazzino, scusate voi avete fatto un'unica carcere ma dico, i due erano così qua e non sapevo fanno quei domani, come dire e mancano un ah, guarda e invece voi hai da questa casa, non la vita io perché io ci devo mettere la mia figlia ma voi lo sapete, quello mi vuole anche scusare così mi leverete la strada e facessi felice tutto l'anima io sono buono sincero, ma se sono buono figlio non sono buono immaginato ma hai già aspettato, vieni a venire come il culo della tiella eh? che io, che io ti vorrei saltare addosso e tu volessi sbranare pozzullo pozzullo eccoci qua, questo è il luogo del mistero è un ambiente brutto, pieno di gente brutto a mamma lo taglio? io lo taglio eh, quello non è vero niente io non me levo niente questa è la casa mia questa è la mia questa è la mia e non mi muore non ti muore ohhhh questa non levo la casa io te lo capisco ruinerà la casa mia mi hanno avvalinato col vino sto morendo che è il culo? spalla no, dico lo sceme serra ma chi è il commentatore? ma non ci sei una marenna, che cosa? un figlio di madre ignota con una certa mano io il casacchista non ci ha levo non ci ha levo e non ci ha levo eh, meno male eh, meno male perché voi non servite niente ma per me il suo nonno martellare nel cervello non ci stai niente a fare signora ecce l'uomo perché è venuto l'uomo che è morito in questa casa no, va bene sei sbagliato con l'uomo unito eh sì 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 è un dottore di colore ma come un dottore di colore? mi sa faccio lo sceglie ma sai che da colore? ma aspetta vieni da cammino fai un'altra cosa c'è qualche cosa c'è qualche cosa c'è chiapta ma mangia pure il reggio è pure ente la vacca io me ne vado io me ne vado io stai messo le pazze lo caccia non caccia niente più ma non è chiaro io uomo signora sotto le parete e da patita donna chiarina pronto che appenvisa parla di una mi torce mi santo un'icona femmina buona l'acqua da andare di scelta e cagliò